noThixo Nyana, noThixo Moya Oyingcwele. Malingcwaliswe Nkosi igama lakho, uNkulunkulu othonamandla. Wena Nkosi ogcwelisa ubungcwele bakho umhlaba, Thixo othonamandla. Ubungcwele bakho bugcwelisa izulu, usuke enkazimulweni usiye enkazimulweni. uNkulunkulu othona amandla, inkazimulo yakho igcwele umhlaba, igcwele amazulu, Nkosi yenkazimulo. uNkulunkulu othona amandla, ekuseni ke Jehova ophilayo, ekuseni sonini nanini. Naba abantwana bakho Thixo othona amandla, nalizwi lakho uNkulunkulu othona amandla, lungisa Nkosi inhliziyo zabo. Thixo othona amandla, makuthethe wena Nkosi, makuvakala wena njengoThixo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyalamkela ke Nkosi, selizofundwa. Thatha indawo uNkulunkulu othona amandla njengoThixo egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Haleluya. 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 Hallelujah. Haleluya. Amen. Akamvalo amen. Haleluya. Amen. Oh, thank you Jesus. Zothatha ke ithuba ke ndibulise ke utata wethu usaphumile, ndibulise umama egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngicela sibaqhobele izandla bazala, siphambi sonke. Ngokuzithoba okukhulu, siphambi sonke izandla. Haleluya. Haleluya. Ndibulise ke utata uVangeli. Ndibulise ke utata bonke. Ndibulise ke omama. Ndibulise ke osisi ulutsha, teenagers, Sunday school. Worship team yethu, lihle igama lika Yesu Kristu. Amen. Haleluya. Igama lami ke ndikuyamkela. Haleluya. Ndiyazalwa ke kusapho lwakaMathika. Ndisuka ngapha kulamhlaba waseLibode, Eastern Cape. Amen. Haleluya. Kulali phaa kuthiwa uMdlankomo. Amen. Ndisindisiwe ke bazalwane. Haleluya. Ndenzelwa inceba nami ngenye imini. Haleluya. Bulela ukusindiswa ke kule mihla yokugqibela. Haleluya. Ndisindiswe ke ndifikile kuyazi inyaniso. Haleluya. Amen. Andizukwenza ntwinde bazalwane. Haleluya. Izoba mfutshane kakhulu into endizoyenza kule ndawo. Sizofumana ke izwi lethu kuMateyu chapter 27 uverse 46. Haleluya. Sisipho cela ufundele. Matthew 27 verse 46. Amen. Matthew 27 verse 46. Malunga nentsimbi yesithathu uYesu wakhala ngelizwi elikhulu esithi, Eli Eli lama sabachthani, oko kukuthi, Thixo wam, Thixo wam, undishiyelani na? Inkosi. Ithi ke apha ku NLT, at about 3 o'clock Jesus called out with a loud voice, Eli, Eli, lema sabachthani, which means, my God, my God, why you have forsaken me? Malibonke igama likaJesu. Haleluya. Ngamazwi ke la athethwa nguYesu esemnqamlezweni. Malibonke igama likaJesu. Haleluya. Haleluya. uYesu ke uze njengendodana kaThixo. Malibonke igama likaYesu. Haleluya. Uthi ke xa uPhilip ebuza esithi, khawusibonise uyihlo. Haleluya. Uyamxelela kuPhilip ukuthi, kunini ndinani na Philip, ngaba awundazi na? Malibonke igama likaJesu. Naw ke ngoku uYesu apha ufila iabsence katata wakhe. Malibonke igama likaJesu. Xa sinayo isisa abazalwane, kuthi just general, into yokushiywa ibuhlungu. Haleluya. And as a result, abantu abaseqaleni kwakho ngeze baku-understand. Malibonke igama likaJesu. Uyabona umzekelo, jonga mna ndinaye utata ne, then wena uswelekelwe ngutata. Haleluya. So ipain oyifilayo angeze mna ndiyifile because utata wakho usekhona. Haleluya. So nguwe ozoyazi pain. Haleluya. So le nto ipain i-individual, noba ungazama uyicacisa. Kodwa thina ayisoze sicacele. Malibonke igama likaJesu. So uYesu apha, because of uYesu wayezofela izono zethu, ngoba uThixo nguThixo ongadibaniyo nesono. Malibonke igama likaYesu. So ke ngoku ushiywa ngutata wakhe, uyakhala apho, ubiza lamazwi. Malibonke igama likaYesu. So ndifuna ukuthi bazalwane, esiba sikhona silibandla likaThixo, malibonke igama likaJesu, uma sishiywa nguThixo, uma sishiywa nguMoya oNgcwele, kumele ukuthi sibe naso isikhalo sisikhalayo kuThixo, kuba Thixo usishiyela ntoni na? Malibonke igama likaJesu. Uba uyaqaphela uMaria, uMaria waseMagadala, malibonke igama likaJesu, eyokhangela uYesu engcwabeni, amen, after uYesu ebethelelwe wangcwatywa, haleluya. Ithi ke iBhayibhile washiya abafundi bakhe, abafundi, haleluya, wahamba wayengcwabeni, haleluya, eyokhangela uYesu, amen. Iyase yangathi uMaria wayezazi ukuthi without uJesus I cannot survive, haleluya. Nathi singabazalwane, without uMoya oNgcwele we cannot survive. Malibonke igama likaJesu. Uyafika ke engcwabeni, ufika ubona izithunywa zibini, esinye sisenhloko, esinye sisezinyaweni, haleluya. But kamangaliswa yilona, ubuza umbuzo oyi-one ukuthi inkosi yami niyibeke phi? Haleluya. Ndiboniseni apho niyibeke khona, ndihambe ndiyoyithabatha. Malibonke igama likaJesu. Iqhubeke kwiBhayibhile, ithi ke uYesu wade waziveza, haleluya, because emva koko ebuzile waye waqhubeka elila, haleluya, ebuza ukuthi inkosi yami niyibeke phi? Haleluya. Izothi ebandleni namhlanje, ubukade uqhubeka noThixo, haleluya, umva uMoya oNgcwele, haleluya. So ngoku asamva, khawuphinda ukhala, ukhale kuye. Uma ukhala kuye usithi, "Inkosi, undishiyeleni?" uThixo uzawubuyela kuwe. Malibonke igama likaJesu, haleluya. Ngoba you cannot survive kule journey bazalwane without uMoya oNgcwele, haleluya. So simvile uYesu ekhala ngelizwi elikhulu esithi, "Eli, Eli, lama sabakthani?" Nkosi yami, Nkosi yami, Thixo wami, undishiya ngantoni na? Haleluya. Ngoba uya understand uYesu ukuthi, ngoba sibonile bazalwane, ubethelelo, wabethelelwa eGetsemane, haleluya, waqhala umnqamlezo, khasimvikhala, haleluya. Naw ngoku uva i-absence katata wakhe, haleluya, naw ukhala ngezwi elikhulu uthi, "Eli, Eli, lama sabakthani?" Oko kukuthi, "Thixo wami, Thixo wami, undishiya ngantoni na?" Malibonke igama likaJesu. Enkosi.